Esta bab 6. Pada malam itu, raja tidak dapat tidur. Lalu Baginda memerintahkan agar kitab catatan Babad diambil dan dibaca di hadapan Baginda. Ada tertulis di dalam Babad bahwa Mordekai pernah melaporkan Bigtan dan Teres, dua orang sida raja yang menjaga pintu masuk kediaman di raja, berikhtiar untuk membunuh Raja Ahasiweros. Lalu bertanyalah raja, apakah kehormatan dan kebesaran yang dikurniakan kepada Mordekai atas jasanya itu? Jawab orang suruhan yang melayani Baginda, apa-apapun tidak dikurniakan kepadanya. Raja bertanya pula, siapakah yang berada di laman dalam itu? Pada waktu itu, Haman baru masuk ke laman luar istana raja untuk mengusulkan kepada raja supaya Mordekai digantung pada tempat penggantungan yang telah disediakan untuknya. Jawab orang suruhan raja kepada Baginda, Haman yang berdiri di laman dalam. Kata raja, benarkan dia masuk. Setelah Haman masuk, bertanyalah raja kepadanya, kalau raja hendak memberikan kehormatan kepada seseorang, apakah yang sebaiknya dilakukan terhadap orang itu? Maka Haman berkata dalam hatinya, selain aku, siapakah lagi yang raja mahu beri kehormatan? Maka jawab Haman kepada raja, kalau raja hendak memberikan kehormatan kepada orang itu, hendaklah dikeluarkan pakaian diraja yang pernah dipakai raja dan kuda tunggangan raja sendiri, yang di atas kepalanya diletakkan sebuah mahkota diraja. Hendaklah pakaian dan kuda itu diserahkan ke tangan seorang daripada para pembesar raja, yaitu daripada kaum bangsawan. Kemudian orang itu harus memakaikannya kepada orang yang raja mahu beri kehormatan itu, dan seterusnya mengarak dia berkuda di lapangan kota sambil berseru di depannya, beginilah diperlakukan kepada orang yang dihormati raja. Lalu raja bertitah kepada Haman, segeralah ambil pakaian dan kuda seperti yang kamu katakan itu, dan lakukanlah sebegitu kepada Mordekai, orang Yahudi itu, yang duduk di pintu gerbang istana di raja. Jangan ada sepatah kata pun yang kurang daripada semua yang kamu katakan itu. Maka Haman mengambil pakaian dan kuda itu, lalu mengenakannya kepada Mordekai dan mengaraknya berkuda di lapangan kota sambil berseru di depannya, beginilah diperlakukan kepada orang yang dihormati raja. Setelah itu, Mordekai kembali ke pintu gerbang istana raja. Tetapi Haman terburu-buru pulang ke rumahnya dengan berduka cita dan dengan kepalanya berselubung. Haman menceritakan kepada Zeres istrinya dan kepada semua sahabatnya tentang segala yang dialaminya. Para bijaksana dan juga Zeres istrinya berkata kepadanya, jika air mukamu sudah mulai jatuh di hadapan orang Yahudi, yaitu Mordekai itu, maka kamu tidak akan sanggup mengalahkan dia. Sebaliknya, kamu pasti jatuh di hadapannya. Pada waktu mereka sedang berbicara itu, datanglah bentara raja dan bersegeralah mereka membawa Haman ke jamuan yang diadakan oleh Esta itu. Esta bab 7. Maka datanglah raja dan Haman untuk menikmati jamuan bersama-sama Ratu Esta. Berkatalah raja kepada Esta dalam jamuan air anggur pada hari kedua itu, apakah permohonanmu, wahai Ratu Esta? Pasti akan dikabulkan bagimu. Apakah permintaanmu? Meskipun sampai separuh daripada kerajaan ini pun akan dipenuhi. Jawab Ratu Esta, jika tuanku bermurah hati kepada hamba, ya raja, dan jika raja perkenankan, biarlah nyawa hamba dikurniakan kepada hamba atas permohonan hamba. Begitu jugalah hamba memohon nyawa bangsa hamba. Kami ini hamba abdi dan bangsa hamba abdi yang telah dijual untuk dimusnahkan, dibunuh dan dihapuskan. Sekiranya kami hanya dijual sebagai hamba abdi lelaki dan perempuan, tentulah hamba akan berdiam diri. Kerana masalah sedemikian tidak seharusnya dibawa untuk mengganggu raja.
Lalu Raja Ahasiweros bertanya kepada Ratu Ester, "Siapakah orang itu? Dan di manakah dia yang memandai-mandai berniat untuk berbuat demikian?" Jawab Ester, "Penganiaya dan musuh itu ialah Haman yang jahat ini." Lantas Haman menjadi tersangat takut di hadapan raja dan ratu. Dalam kemurkaannya, raja segera meninggalkan jamuan air anggur itu, lalu pergi ke taman istana. Tetapi Haman terus berada di situ untuk meminta nyawanya daripada Ratu Ester, karena sedarlah dia betapa raja telah memutuskan untuk menghukumnya dengan dahsyat sekali. Ketika raja kembali dari taman istana ke tempat jamuan air anggur, Haman sedang bersujud di bangku bertilam tempat Ester berada. Kata raja, "Adakah dia juga hendak memaksa dirinya ke atas ratu pula di hadapanku di dalam istana?" Sebaik sahaja terpacul kata-kata itu daripada mulut raja, para panglima raja terus menyelubungkan muka Haman. Harbona, salah seorang sida yang melayani raja, berkata, Di rumah Haman sudah ada tempat penggantungan daripada kayu setinggi 50 hasta. Haman membuatnya untuk Mordekai, orang yang menyelamatkan raja dengan pelaporannya itu. Kata raja, "Gantung dia pada tempat penggantungan itu." lalu Haman digantung pada tempat penggantungan daripada kayu yang disiapkannya untuk Mordekai. Maka surutlah kemurkaan raja. Ester bab 8. Pada hari itu juga, Raja Ahasiweros mengurniakan harta pusaka Haman, musuh orang Yahudi itu, kepada Ratu Ester. Lalu datanglah Mordekai menghadap raja, karena Ester telah memberitahu pasal pertalian Mordekai dengannya. Raja mencabut cincin materainya yang telah diambil kembali daripada Haman dan mengurniakannya kepada Mordekai. Lalu Ester pun mengangkat Mordekai sebagai penguasa atas harta pusaka Haman. Kemudian Ester berbicara lagi kepada raja sambil bersujud di kaki baginda. Dengan menangis dia memohon belas kasihan supaya baginda membatalkan niat jahat Haman, Bani Agag itu, dalam hal rancangannya untuk membinasakan orang Yahudi. Apabila baginda menghulurkan cokmar emas kepada Ester, maka bangkit dan berdirilah Ester di hadapan baginda. Dia berkata, "Jika baik menurut raja dan jika tuanku bermurah hati kepada hamba, sehingga hal ini dipandang benar oleh raja, dan hamba mendapat perkenan tuanku, maka biarlah tuanku mengeluarkan perintah untuk menarik balik surat-surat Haman anak Hamedata, Bani Agag itu, yang ditulisnya dengan muslihat untuk membinasakan orang Yahudi di seluruh wilayah kerajaan. Bagaimanakah mungkin hamba dapat melihat malapetaka yang akan menimpa bangsa hamba? Bagaimanakah dapat hamba melihat pembinasaan sanak saudara hamba?" Titah Raja Ahasiweros kepada Ratu Ester dan kepada Mordekai, orang Yahudi itu, "Sesungguhnya aku telah memberikan harta pusaka Haman kepada Ester, dan Haman sendiri telah digantung di tempat penggantungan atas sebab dia berniat memusnahkan orang Yahudi. Kamu boleh menulis surat atas nama raja tentang orang Yahudi, menurut apa yang kamu pandang baik. Materaikanlah surat itu dengan cincin materai raja, karena surat yang ditulis atas nama raja dan yang dimaterai dengan cincin materai raja tidak dapat ditarik balik." Maka para juru tulis raja dipanggil pada ketika itu juga, yaitu pada hari ke-23 dalam bulan ketiga, yaitu bulan Siwan. Maka semua yang diarahkan oleh Mordekai itu ditulislah dalam surat kepada orang Yahudi dan juga kepada para wakil raja, para pembesar, dan para pegawai wilayah dari India sampai ke Ethiopia, 127 wilayah semuanya. Setiap wilayah menurut tulisannya, setiap bangsa menurut bahasanya, dan kepada orang Yahudi menurut tulisan dan bahasa mereka. Surat itu ditulis atas nama Raja Ahasiweros dan dimaterai dengan cincin materai raja, lalu dikirimkan dengan perantaraan para utusan pantas yang berkuda. Kuda-kuda yang ditunggangi mereka ialah kuda-kuda teji yang diternakkan di ladang kuda di raja. Di dalam surat itu, raja mengizinkan orang Yahudi yang ada di setiap kota untuk berkumpul dan mempertahankan diri masing-masing.
mereka boleh memusnahkan, membunuh, dan membinasakan mana-mana pasukan bangsa dan wilayah yang hendak menyerang mereka berserta kanak-kanak dan kaum perempuan mereka, dan boleh merampas harta milik kumpulan orang itu. Hal itu hendaklah dilakukan dalam 1 hari di seluruh wilayah Raja Ahasiweros, yaitu pada hari ke-13 pada bulan ke-12, bulan Adar. Salinan titah itu dijadikan undang-undang di setiap wilayah dan diumumkan kepada segala bangsa, supaya orang Yahudi bersiap menjelang hari itu untuk menuntut balas atas para musuh mereka. Para utusan pantas yang menunggang kuda teji kerajaan pun bersegeralah pergi atas perintah raja itu. Undang-undang itu juga dibentangkan di dalam Puri Susan. Kemudian Mordekai keluar dari hadapan raja dengan memakai pakaian kerajaan berwarna biru dan putih, dengan mahkota emas yang besar dan jubah daripada kain linen halus berwarna ungu. Seisi kota Susan pun bersorak-sorak dan bersukacita. Dengan itu, orang Yahudi beroleh rasa selesa dan sukacita, kegirangan dan hormat. Di setiap wilayah dan di setiap kota, di mana-mana sahaja perintah dan undang-undang raja itu sampai, ada sukacita dan kegirangan dalam kalangan orang Yahudi. Ada jamuan dan hari yang baik, hinggakan ramai orang di negeri itu menjadi orang Yahudi, karena diri mereka dilanda oleh rasa takut terhadap orang Yahudi. Esta bab 9. Maka pada hari ke-13, pada bulan ke-12, yaitu bulan Adar, apabila berkuat kuasanya perintah dan titah raja, musuh orang Yahudi berharap akan berkuasa atas mereka. Namun begitu, hal yang sebaliknya terjadi, karena orang Yahudi pula berkuasa atas pihak-pihak yang memusuhi mereka. Berkumpullah orang Yahudi di kota-kota raya mereka di seluruh wilayah Raja Ahasiweros untuk memusnahkan orang yang merancangkan kejahatan terhadap mereka. Tiada seorang pun yang dapat bertahan menghadapi mereka atas sebab semua bangsa dilanda oleh rasa takut terhadap orang Yahudi. Kesemua pegawai wilayah, wakil raja, pembesar, dan pentadbir kerajaan membantu orang Yahudi, karena mereka dilanda oleh rasa takut terhadap Mordekai. Mordekai memang menonjol di dalam istana raja, dan kemasyurannya tersebar ke seluruh wilayah lantaran pengaruhnya semakin besar. Orang Yahudi mengalahkan semua musuh mereka dengan mata pedang, dengan pembunuhan dan pembinasaan. Mereka berbuat sesuka hati terhadap kalangan yang membenci mereka. Di dalam Puri Susan sahaja, orang Yahudi membunuh dan membinasakan 500 orang. Mereka juga membunuh Parsandata, Dalfon, Aspata, Porata, Adalia, Aridata, Parmasta, Arisai, Aridai, dan Waizata, ke-10 orang anak lelaki Haman, anak Hamedata, musuh orang Yahudi itu. Tetapi mereka tidak merampas harta benda musuh mereka. Pada hari yang sama, jumlah orang yang dibunuh di Puri Susan disampaikan kepada raja. Kata raja kepada Ratu Esta, Di dalam Puri Susan sahaja orang Yahudi telah membunuh dan membinasakan 500 orang beserta ke-10 anak Haman. Entah apa pula yang dilakukan mereka di wilayah-wilayah kerajaan yang selebihnya. Sekarang, apakah permohonanmu? Pasti akan dikabulkan bagimu. Apakah lagi permintaanmu? Pasti akan dipenuhi. Jawab Esta, Jika diperkenankan oleh raja, biarlah esok juga orang Yahudi yang tinggal di Susan diizinkan berbuat selaras dengan undang-undang hari ini. Dan biarlah ke-10 anak Haman digantung di tempat penggantungan. Lalu raja memberikan perintah untuk dilakukan demikian. Maka 1 titah dikeluarkan di Susan, dan ke-10 orang anak Haman digantung. Orang Yahudi yang tinggal di Susan berkumpul pula pada hari ke-14 pada bulan Adar, dan membunuh 300 orang di Susan, tetapi mereka tidak merampas harta benda musuh mereka. Orang Yahudi lain yang tinggal di wilayah-wilayah kerajaan berkumpul dan menegakkan hak mereka dengan mendapat kelegaan daripada musuh mereka.
Maka mereka membunuh 75.000 orang yang membenci mereka. Tetapi mereka tidak merampas harta benda daripada musuh mereka. Peristiwa itu terjadi pada hari ke-13 pada bulan Adar. Mereka berhenti pada hari ke-14 pada bulan itu dan menjadikannya hari untuk mengadakan jamuan serta kerayan. Tetapi orang Yahudi yang tinggal di Susan berkumpul pada hari ke-13 dan ke-14 pada bulan itu. Mereka berhenti pada hari ke-15 dan menjadikannya hari untuk mengadakan jamuan serta kerayan. Itulah sebabnya orang Yahudi di luar kota, yaitu penduduk kampung-kampung tidak bertembok, menjadikan hari ke-14 pada bulan Adar sebagai hari kerayan dan jamuan, hari yang baik untuk saling mengirim makanan. Mordekai mencatat segala peristiwa itu dan mengutus surat kepada semua orang Yahudi yang tinggal di seluruh wilayah Raja Ahasiweros, baik yang dekat maupun yang jauh, demi menyuruh mereka untuk merayakan hari ke-14 dan hari ke-15 pada bulan Adar setiap tahun. Pada hari-hari itulah orang Yahudi berasa lega daripada musuh-musuh mereka, dan pada bulan itulah duka cita mereka berubah menjadi sukacita, dan hari perkabungan mereka menjadi hari kerayan. Mereka hendaklah menjadikan hari-hari itu sebagai hari kerayan dan jamuan, hari yang baik untuk saling mengirim makanan dan memberikan sedekah kepada kalangan miskin. Maka orang Yahudi terikat dengan perkara yang sudah mulai dilakukan mereka itu, dan yang ditulis oleh Mordekai kepada mereka. Sememangnya Haman anak Hamedata, Bani Agag, musuh semua orang Yahudi itu, merancangkan untuk membinasakan orang Yahudi. Dia telah membuang Pur, yaitu undi, untuk menghancurkan dan membinasakan mereka. Tetapi apabila perkara itu disampaikan kepada raja, maka melalui suratnya, Baginda memerintahkan agar rancangan jahat yang digagaskan oleh Haman terhadap orang Yahudi itu dibalikkan atas dirinya sendiri, hinggakan dia serta anak-anaknya digantung di tempat penggantungan. Atas sebab itulah hari-hari itu dinamai Purim, bersempena dengan kata Pur. Jadi, berdasarkan seluruh isi surat itu dan segala yang telah dilihat mereka sehubungan dengan hal itu dan apa yang telah menimpa mereka, orang Yahudi menerima sebagai ketetapan dan kewajiban atas diri mereka, atas keturunan mereka, dan atas semua orang yang bergabung dengan mereka, bahwa mereka tidak akan lalai merayakan kedua-dua hari itu menurut apa yang tertulis mengenai hal itu dan menurut waktu yang ditentukan setiap tahun. Hari-hari itu akan diperingati dan dirayakan oleh setiap keturunan, setiap kaum, setiap wilayah, juga setiap kota. Hari-hari Purim itu tidak akan lenyap daripada kehidupan orang Yahudi, dan peringatannya tidak akan luput daripada seluruh keturunan mereka. Kemudian, dengan segala kekuasaannya, Ratu Ester, anak Abihail, menulis surat bersama-sama Mordekai, orang Yahudi itu, untuk mengesahkan surat kedua mengenai Purim. Mordekai mengirimkan surat-surat kepada semua orang Yahudi di 127 buah wilayah Raja Ahasiweros dengan ucapan salam dan ketulusan. Isinya menetapkan hari-hari Purim itu pada waktu yang ditentukan, sebagaimana yang telah ditetapkan bagi mereka oleh Mordekai, orang Yahudi itu, juga oleh Ratu Ester, dan sebagaimana yang telah ditetapkan oleh mereka sendiri bagi diri mereka sendiri, serta bagi keturunan mereka dalam hal berpuasa dan meratap. Perintah Ester yang menetapkan hal Purim itu, kemudian hal itu dicatat secara rasmi di dalam buku. Ester bab 10. Raja Ahasiweros mengenakan pembayaran ufti di seluruh kerajaannya dan daerah-daerah pesisir laut. Segala tindakan yang dijalankan di bawah kuasanya, serta kesemua pencapaian baginda, serta paparan tentang kebesaran yang dikurniakan raja kepada Mordekai, bukankah semuanya tertulis dalam kitab raja-raja Media dan Parsi? Mordekai, orang Yahudi itu, menjadi orang kedua di bawah Raja Ahasiweros.
Dialah yang berpangkat tertinggi antara orang Yahudi dan dipandang tinggi serta dikagumi oleh ramai sekali warga sebangsa dengannya, atas ikhtiarnya membawa kebaikan kepada bangsanya dan mengetengahkan fasal peri pentingnya kesejahteraan ke semua anak cucu keturunannya.